Nyob zoo cov kwv tij sawv daws, nyob zoo cov kwv tij cov niam cov txiv sawv daws na. Hnub no ces lub ntuj los los nag, lub ntuj los los nag ces hnub no kuv los nram tsev no yog kuv los tsev no ces kuv yuav thaij thiab yam me ntsis ntawm tej qab vaj tsib taug no tso rau peb cov phooj ywg nej ho tau saib thiab tau pom ua ke xwb yom. Tau ib lub sij hawm no ces kuv mus nyob rau pem teb xwb no, kuv nyob pem teb xwb ces nyob pem tsev phooj lossis pem xa na xwb ces cov phooj ywg nej tsis pom kuv thiab kuv yuav thaij tsis tau video zoo rau peb tau saib yom, vim tias peb hnub no ces lub ntuj los nag dhau na, ntuj los nag dhau ces kuv mus nyob pem phooj lossis pem xa na nyob pem teb xwb ces tsis tau los nram tsev no na. Ces hnub no ces kuv los nram tsev no na, hnub no ces kuv los ntawm tsev no ces kuv yuav thaij thiab yees me ntsis ntawm tej qab vaj tsib taug thiab kuv lub vaj lub tsev rau cov phooj ywg nej ho tau pom thiab. Ntawm no ces yog peb lub zos na, ntawm no peb nyob muaj li muaj 20, 38 ntawm tej no na, tab sis ntawm tej ces muaj ntoo thaiv tsis pom cov tsev yom, cov tsev ces ntawm uas tias ntawm qhov tias kuv nyob no ces peb nyob muaj li yog tsib rau yim na. Tab sis lawv muaj ib co nyob rau sab tim ub tid lawm tab muaj ntoo thaiv ces cov phooj ywg nej tsis pom na, nej tsis pom vaj pom tsev li os. Yuav kom pom vaj pom tsev ces mus nyob tej qhov chaw siab siab thaij thiaj pom na. Ntawm no ces kuv nyob hauv vaj hauv tsev no thaij xwb. Kuv nyob ntawm qhov rooj no yees me ntsis rau peb tau saib ntawm tej no. Kuv yuav tig hauv lawv lub tsev no rau peb tau saib yom, lawv lub tsev no yog ib lub tsev loj na, lub tsev loj thiab lub tsev yog lub tsev lawj. Lub ntuj nyuam qhuav los los nag, nyuam qhuav tu nag nrho ib pliag no na, tu nag nrho ib pliag no ces kuv yees ntawm tej no rau peb saib. Cov phooj ywg nej saib ntawm tej no ces dej tseem teev mias ntawm tej no na. Lub ntuj nyuam qhuav los los nag, nyuam qhuav tu nrho nag ib pliag no. Ntawm tej no ces yog nyob rau ntawm kuv qab vaj tsib taug lossis ntawm peb qab vaj tsib taug, ntawm peb tej zej zog no na. Ntawm tej ces cog tsawb, cog txiv hmab txiv ntoo ntau heev na, ces tsawb los muaj los txiv ntoo los muaj na. Ces ntawm tej no ces ntsia ces yog hav tsawb hav ntoo xwb na. Phooj ywg sawv daws, kuv yuav tig ntawm kuv lub tsev no rau peb tau saib ib me ntsis. Ntawm no ces yog ntawm kuv qab vaj tsib taug na. Kuv yuav tig rov qab los ntawm uas tias kuv lub tsev. Tig rau ntawm kuv lub tsev no, ntawm tej uas qab vaj tsib taug qhov rooj no rau peb tau saib. Ib chim kuv mam li thaij kuv lub tsev rau peb saib na yom, vim tias kuv nyob hauv tsev no thaij xwb ces tsis pom kuv lub tsev zoo cas thiab, kuv thaij sab hauv rau peb saib xwb na. Cov phooj ywg sawv daws na, kuv nyob tej qhov chaw txom nyem li no xwb na. Ces no ces lub ntuj los nag ces ntawm tej qhov rooj tej ces nws nkos nkos na. Tom no lawv muaj ib lub tsev nyob tom no thiab na, peb ob lub tsev nyob ua ke. Cov phooj ywg sawv daws, kuv yuav tig ntawm kuv lub tsev no, yees ntawm tej, kuv lub tsev no rau peb cov phooj ywg nej tau pom thiab tau saib. Kuv nyob pem teb xwb, tej zaum nej tsis paub tias kuv nyob qhov chaw zoo cas na. Tiam sis kuv lub vaj lub tsev zoo li no xwb os cov phooj ywg sawv daws. Lub vaj lub tsev khaub hlab li nej pom no xwb na. Ces hnub no kuv los ntawm tsev no ces tsis muaj dab tsi ua, lub ntuj los los nag mus tsis tau ua dab tsi ces kuv yees ntawm kuv lub vaj lub tsev no ib nyuag me ntsis rau cov phooj ywg nej ho tau saib tau nrog pom, thiab nej tau paub tias kuv nyob qhov chaw zoo cas yom. Nyob txom nyem li nej pom no xwb na, txom nyem heev os cov phooj ywg sawv daws. Nyob vaj nyob tsev txom txom nyem li nej pom no xwb. Yog tias cov phooj ywg thaum nej pom saib no ces ho txhob xav li cas na, txhob xav li cas rau kuv os. Cov phooj ywg sawv daws, tau ib lub sij hawm no ntev loo los ces tsis mus tau qhov twg na, muaj li ob peb lub hlis tuaj na yom, mus tsis tau qhov twg lawm ces nyob hauv vaj hauv tsev, nyob pem teb xwb na, nyob pem teb xwb ces yuav tsis muaj video zoo rau peb tau saib, yuav thaij tsis tau tej qhov chaw zoo rau peb saib. Lam thaij dog dig li xwb los cov phooj ywg nej ho txhob xav li cas, nrog saib thiab ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube nco kuv haiv Hmoob thiab na. Txawm tias thaij tau tej qhov nws tsis zoo los thov nej ho zam lub txim pub thiab. Vim nej yeej paub tias lub sij hawm no ces mus tsis tau qhov twg lawm, nyob hauv vaj hauv tsev ib yam li tus neeg kawg nkuaj xwb na. Tsuas mus txog pem teb ces nyob nyob pem teb txaus rov qab los tsev los nyob nram tsev txaus rov qab mus teb xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Cov phooj ywg sawv daws, kuv yuav tig rov qab los ntawm no thiab kuv yuav nkag mus hauv tsev thaij me ntsis hauv tsev rau peb tau saib. Cov phooj ywg nej ho sawv daws npaj siab caum kuv ncig ho mus los hauv tsev, kuv mus hauv tsev thaij hauv vaj hauv tsev rau peb tau saib na. Cov phooj ywg sawv daws, hauv kuv lub vaj lub tsev ces nws zoo li no xwb. Txom nyem heev na, nyob tej vaj tsev khaub hlab nyo npaum li no xwb. Nyob tej vaj tej tsev zoo li no xwb os cov phooj ywg sawv daws. Thaum nej pom no ces ho txhob xav li cas na yom. Cov phooj ywg sawv daws na, ua neej nyob ces txom nyem heev os, sij hawm no ces mus tsis tau qhov twg thiab ces niaj hnub nyob hauv vaj hauv tsev li nej pom no xwb na. Nyob hauv vaj hauv tsev li nej pom no xwb os, ces ntawm no yog hauv kuv lub vaj lub tsev. Kuv thaij thiab yeem yeem me ntsis hauv kuv lub vaj lub tsev ntawm no tso rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov phooj ywg, cov niam cov txiv nej ho tau pom thiab hais tias kuv nyob lub vaj lub tsev zoo li cas na yom. Kuv mus nyob rau pem hav teb xwb, kuv thaij thaij kuv lub tsev teb rau peb saib, tiam sis hnub no kuv los nram tsev no ces kuv yuav thaij kuv lub tsev ntawm no rau peb saib na yom. Ntawm no ces yog nyob sab hauv xwb na, sab nraud ces nws thaij tsis tau na yom, sab nraud ces vim tias muaj muaj ntoo ces thaij los nws kuj tsis zoo. Mus nyob tej qhov chaw siab siab thaij thiaj li tau xwb na cov phooj ywg sawv daws na. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus, lub sij hawm no ces kuv los thaij thiab yeem me ntsis li no rau peb tau saib xwb cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv cov kwv tij nkauj muam sawv daws. Thaum uas nej pom nej saib no ces thov nej ho pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube nco kuv haiv Hmoob thiab na. Es kuv tsuas los thaij thiab yeem li no rau peb saib xwb os. Thov kom peb cov niam cov txiv thiab cov kwv tij nkauj muam sawv daws txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li sib ntsib dua lwm zaj video na. Ua tsaug ntau.